Lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem yeej vim peb tsev xyaum cuab tsev ploj tsev tuag tsev puas tsev ntsoov, peb neeg qaug ncua kho tam toj pob laub si hlo, peb tsev xyaum cuab quaj quas muag ntws li ntau, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib tug. Peb tsev xyaum cuab tam moj quab txiv suav quas yeej los lawm tsheej ntsug, nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib leeg. Peb tsev xyaum cuab tam moj quab txiv suav quas yeej los lawm tsheej nceeg. Peb cev tam mi ntses tsis muaj tes mi nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los rau nkaj nkaj ntaub sawv los npog muag tes maub tes xuav, tsis pom qab vam khom leej twg tuaj nkom so los ceeb plaj, nkom plaj los ceeb xaus thiaj li kev khuav tuaj tuam vam xov vam khom nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li tiv qeej. Yuav vam nej nroj qa tseg num nroj koob tseg loo cia, yuav vam nej tuaj nkom nws laus xaus ceeb nws laus plaj, nkom nws laus plaj ceeb nws laus xaus, yuav vam nej tuaj tshov 33 zag qeej xa nws laus mus cuag poj, ntaus 33 zag nruas xa nws laus mus cuag yawm, yuav vam nej tuaj tso nej paj qeej xwb nruas nrov ntxhe li ntxheej tov tog tag, zov lawm nws laus tuag qauv zag, yuav vam nej tuaj tso nej paj qeej xwb nruas nrov ntxhe li ntxheej txov tom txuas, zov lawm nws laus tuag qauv zuag, nej tuaj los tseem yuav vam nej kom taw si zus tuaj nruab tsev, tus teej qab tsav num ntxhov li tsawv los yuav vam nej tuaj sib cog nrog le, tseem yuav vam nej kom taw si zus tuaj nruab plag, tus teej qab tsav num ntxhov li tsawv los yuav vam nej tuaj sib cog nrog ntas, tuaj pab ntas nws laus lub ntees ploj kom ntxeev li zoj, lub ntees tuag pab muab ntas kom ntxeev li sua, kom ntses los puav tas ncej txawb, sua li yeev puav tas ncej qhib. Nej tus txiaj ntsha peb yuav nqa, tus txiaj ntsig peb yuav ris, ris rawv saum peb lub nrab qaum mus tsis nrauj, ua ncauj lus tsis tso tseg, ywg rawv tuaj nruab siab, nyob rawv tuaj rau nruab plawv, mus tsis tas tsis kawg no lauj. Thov nej no los mog. Peb muab lub no kuv kiag saib, kuv kiag muaj dab tsi rau wb mam ho tham. Neb ob tug Meskas xwm neb rov qab tawm neb lub caij saib. Luag mas hais no neb ob tug Meskas xwm neb tub saib. Luag mas hais no neb ob tug Meskas xwm no mas luag tias hnub no hlob yog neb hlob. Yog li ntawd wb ob tug tub cev lus wb yuav muab lawv tsoom thawj lwm tus ncig thawj qab tsav num cob rau neb. Es ua ntej wb yuav muab tso rau neb ces kuj xav kom neb ob tug Meskas xwm los mus noog lawv tsoom thawj lwm tus ncig thawj qab tsav num xws li koj tham los no, es tham no rau neb hais tias tsoom thawj lwm tus ncig thawj qab tsav num ces kuj muaj xws li ntawm no, xws li thawj txham cuab, txiv taw kev, txiv cuab tsav, ces lawv txiv qeej plaub tug xwb na, peb tsis muaj tshwm thiab tsis muaj niam ua mov. Es tham li no rau neb ob tug Meskas xwm. Es ua ntej yuav muab tso rau neb ces kuj xav kom neb noog txiv cuab tsav, noog txiv cuab tsav seb txiv cuab tsav nws ho npaj tau li cas, npaj tau qhov twg txog qhov twg, tej nyuag txhib ntawd ntawd tshuav qhov twg tsis txhib tsis txhua los ho noog thawj txham cuab nyob no thiaj sib pab npaj rau. Tsis tas li ntawd txiv taw kev kuj ib yam, txog tej nyuag txhib ntawd tej nyuag khoom siv ntawd yog tshuav qhov twg tsis txhib tsis txhua, tsis txhib tsis txhaum ntxawv no los tshuav thawj txham cuab nyob no sib pab npaj rau kom tag kis txog lub caij lub nyoog peb ho muaj khoom siv raws li txoj kev peb yuav nij ntawd. Tsis tas li ntawd rau peb tus txiv qeej, kuj xav kom neb noog txiv qeej seb lawv puas muaj qeej, lawv muaj qeej los ho nqa rab puas tuaj tau siv. Yog hais yeej ncaj hais tias peb tsev txham cuab ces peb yeej tsis muaj qeej no na mog, es lawv muaj no los ho nqa rab puas tuaj tau siv. Lawv tus txiaj ntsha peb tsev txham cuab yeej yuav nqa, tus txiaj ntsig peb yeej yuav ris, yuav ris raws saum peb tsev txham cuab lub nrab qaum mus ib txhiab ib txhis. Hais txog ntawm lawv tej qeej nqa tuaj siv, yog tsis muaj dab tsi los kuj haj yam zoo, yog ho muaj dab tsi teeb meem rau lawv tej qeej no los txhob ua siab deb, tshuav thawj txham cuab nyob no yeej mus tham rau thawj txham cuab luag tias peb pom tseeb thov thov lawv lawm, qhov yuav nrog lawv kho li cas los peb yuav sib pab kho rau kom lawv tau siv no na. Tsis tas li ntawd, ib me chim thaum lub rooj no tiav kom lawv ho pab saib seb lub nruas los yog lub pob cas no peb yuav siv lub zog xwb. Saib seb yog daim tawv nyuj los yog daim tawv yuav coj los siv rau neb, ho yuav muab tsau dej li cas rau li cas los ho noog thawj txham cuab thiab ho sib txib peb cov tub txham cuab thiab sib pab lawv muab tsau dej rau kom tag kis zoo thiaj tau siv no na. Hais txog ntawm pluas noj pluas haus ces tsis tau tham txog qhov me os. Yog npaj noj ib hnub ob pluag, yav tav su ntawd los rau yav tsaus ntuj xwb, tham li no rau nej cov kav xwb. Tsis tas li ntawd, peb cov tub cov ki sawv daws tseg, peb tej tub tej ki los ua hais tias ua neej tuaj qab tshaj thiab peb xav los luag tej laus ib pwm Piv txoj lus hais tias xav los ntuj xus los nyoog, xav los teb xus los zeb. Hnub no peb tau kev txom nyem ces peb yuav ua tsis tau loj loj, peb tsuas yog ua tag kis ib hnub rau hnub xaus ces hnub vas thiv ces peb sam sab thiab peb ua ib qho kaj ntug tag kis hnub vas thiv peb coj tus hauv coj mus zais xwb. Peb cov tub cov ki los peb txom txom nyem thiab peb tus muaj cuab muaj yig kuj muaj, tus tsis muaj cuab muaj yig los twb tsis tau muaj thiab. Tham no rau nej tsoom thawj lwm tus ncig thawj qab tsav nraum no na mog. Es hais txog ntawm peb tsev tsom cuab ces hais rau nej hais tias peb cov tub cov nyab, tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab, tus thoob tsib to nrog los yeej muaj, tus tsis thoob tsib tsis to nrog los yeej muaj. Es txawm hais tias ho muaj ib leeg ib tug twg ho tau hais lus dim lus dua, lus tshiab lus qis rau nej thawj lwm tus ncig thawj qab tsav nraum ib leeg ib tug twg los thov nej ho zam txim es txhob khiav tom qab peb na. Tshuav thawj tsom cuab nyob no yeej mus los tham rau thawj tsom cuab. Hnub no peb txaus xeem thov nej lawm, qhov txaus thov peb yuav los thov, qhov txaus lav peb yuav los lav. Los tias rub qhov twg peb yuav ntxhua qhov ntawd, thov nej txhob khiav los nawb mog. Nyaj pab me dej no rau neb ob tug li tas xwb, neb ho tham rau lawv, peb muab no kab kiag tso, muab tso rau neb na. Wb los wb yeej tsis paub, tab sis lawv kuj thov wb tuaj kav xwm no thiab, ces yog li ntawd tham no nej cov thawj lwm tub ncig na mog, es uas xyom cuab txhib nyeej txhib ncig tas lawm ces tej zaum wb yuav tsis rov qab los mus hais, txawm wb los hais lawv ces hais yam qub lus xwb, wb tsuas los muab lawv nqe lus xwb na. Ces yog li ntawd uas koj txiv taw kev tham no rau koj thiab na mog, uas ib tug kuj kawm txawv nyias muaj nyias xib hwb, ces ib tug kuj tau tsis txawv ntau los yeej txawv me me quav thiab. Es koj hmo no koj twb tuaj no los koj ib pliag koj ho pab los mus xyuas saib yog li ntawd ho tshuav dab tsi tej pab kom tag kis peb hais tias yooj yim rau koj thiab. Mog, qhov no txiv cuab tsav na tham li no rau koj thiab, yog koj dab koj qhua, yog qhov twg tsis txhij tsis txhua los koj yeej mam npaj rau na mog. Saib nej tsev xyom cuab nej kev dab kev qhua yog li cas no los koj yeej mam npaj, koj txhij kawm txhua rau ho tsis paub no los ho noog rau cov ua niam ua txiv yuav tuaj rau hauv no na mog. Thawj xyom cuab tham no rau koj thiab na mog, qhov twg los yuav tso rau koj lub, koj yog thawj xyom cuab ces qhov twg los tej kev sab laj ces wb yuav los mus tham rau koj xwb mog. Muaj dab tsi no los tej qho no los koj, qhov twg ho tsis paub los koj noog wb, qhov twg wb tsis paub los wb yuav noog koj thiab na mog. Ces tham rau nej cov txiv qeej thiab mog, hnub no lawv kuj tsis pom qab vaj khom, ntxhiaj vaj khom rau nej cov txiv qeej tuaj mus pab ua lub paj lub xau rau uas tus nyab Tshuaj Pov los niam Tshuaj Pov mus no na mog. Tham no rau nej thiab uas cov tub cov ki los sawv daws kuj yog ua neej txom nyem, ces yog ua ib hmos xwb, tiam sis mas yeej tham rau nej tias txawm tias ua ib hmos los kuj yuav muaj hauv qhua thiab na. Yog li ntawd ces tau qeej ces yeej tsis zam rau nej, yeej ua ntom ntom, tiam sis mas uas tej zaum kuj yuav ua nyeem rau nej. Tham li no nej cov txiv qeej lub ntuas los yuav ntuas zoj thiab, kom tag kis tus ntawd chim neb saib, kom tag kis neb ho tuaj npaj tsis tau. Rau qhov ntawd los tsev xyom cuab kuj hais tias nws tsev xyom cuab kuj tsis yog ib tse, ces ho yog txawj qeej ces yeej tsis muaj qeej. Rau lub sij hawm no txawm lawv muaj los tej nej tsis tshuab thiab, kom nej ho nqa nej, nej xis qab twg nej nyiam nej rab qeej cas los nej ho nqa tuaj tshuab nawb mog. Lawv yeej tsis xaiv, nej nyiam qab twg nej rab ces nej nqa tuaj xws li hauv nej nawb mog. Lawv nej coj tuaj pab rau lawv los nej tus txiaj ntsha los yog txiaj ntsig los yuav ris mus na, tham no nej yog txiv qeej nawb mog. Ces uas thiab tham ib nqe ntxiv thiab, nej muaj tau tau speaker los nej yeej mam tau los kom nrov. Muaj ib co puas txawm ib peb ua li ib co txiv qeej kuj hais, tab sis mas peb tsis yog cov ntawd. Thiab cov kuv yuav tham peb lo rau koj thiab, kuv tau qhov lwm tshiab thiab no ces tag kis yog tias ho npaj tau no los kom peb xob laug sij hawm kom npaj, yog tias 8 moos los txog no no los kom sawv daws tuaj, kab tias thaj tsam li 8 moos 30 tej, tej ntawd kom pub kom txiv taw kev ho tau pib kom tias yeej mus yog no qhov no yog no kuv hu ces tham li ntawd. Es tias 8 moos los txog lawm no los uas tag kis ces nej tuaj. Cov yus tsev neeg na, cov tias thawj lwm tub ncig los lawv yeej tuaj li ntawd na. Ces tham nej cov thawj lwm tub ncig thiab na mog, uas lawv yuav qheb tias tus qauv los 8 moos no ces kab tias 8 moos tej nej tuaj tau nej tuaj. Txawm tsis tau siv nej los tej zaum tuaj peb pib kiag hauj lwm ces tso plhuav rau nej ces nej ua mus lawm xwb os. Es puas tas ob niag twb tham uas yeej nqe li ntawd, peb ua ib hmos xwb ces txawm li cas los yuav luab li nej txiv qeej los nej ua siab ntev na mog. Hais txog kev noj haus ces peb niag ua ib hmos xwb ces tej zaum tag kis ces tej zaum nyaj sawv ntxov saib los ho npaj tau me ntsis nplej thiab noj sawv ntxov, tej zaum tsuas npaj tau ua tau pluas su thiab pluas hmo xwb. Es ua dhau qhov ntawd lawm ces tej zaum nyaj hnub yuav sawv kev no los nyaj Yog niag Sunday nyab sab mas hais yog cov niam tsev kom lawv pab yeej plhuav tshais rau sawv daws noj mam mus. Tham li no rau nej xwb los nej yog txiv qeej nej ho zam lub txim thiab. Txawm peb nyob ua teb chaws no los ua tau, txawm ua ntev los nyaj tsuas li ntawd, ua li no los nyaj tsuas li ntawd, tsev xyom cuab lawv ua tau li cas los peb tuaj sib yoog li ntawd xwb na. Ces tham nej sawv daws no mog. Qe kawg ntawm no na ces tham rau nej sawv daws hais tias hnub no txawm tias peb muaj tsawg leej los peb yuav siv tsawg leej, hnub no peb tuaj nto dab tu qhua, peb tuaj nto lawv dab tu lawv qhua na mog. Yog li ntawd tsev xyom cuab tsis hais tej niam tej txiv tej laus tej hluas na mog, tus thoob tsib to nrog los muaj, tus tsis thoob tsib to nrog los muaj. Nyob tsam ho muaj tias tej poj lav tub yau tej, tej niam tej txiv tej ho muaj tus los hais tau lus siab lus qev, lus tshaj lus dhau lus dim lus dua rau tsoom thawj lwm los hais no rau nej na txhob khiav na mog. Muaj thawj xyom cuab no muaj txiv cuab tsav nyob no na mog. Hnub no peb tuaj lis lawv lub paj lub xau lawm, peb tuaj lis kom ib nqa kom nto teej rau lawv na mog. Es uas peb txhob cia li tias ub yog li lawv hais no ces tsis txaus siab ces khiav. Ib ntsis lawv hais nej peb ib tug los yeej hais peb sawv daws na mog. Es tham no rau nej cov thawj lwm phooj ywg, peb tuaj lis ces lis ib tag kom ib tag ob tag kom tiav rau lawv xwb. Kaj ntug tag kis kev zej kev zos ho tsis muaj tus yuav hais peb sawv daws no na mog, hais peb ib tug los yog rau peb sawv daws os. Es tham li no rau nej xwb na mog. Es qhov kawg ntawm no na, wb kuj ho tuaj sab no thiab ces lawv hais no rau nej na, ib yog peb peb ib peb peb yuav li ntawd na mog, li cas nej txhob khiav os mog, nej no wb na. Es no na hais li no rau nej tsev xyom cuab na mog, hnub no nej vam saum wb ob tug kav xwm los wb tsis paub na mog. Wb tuaj ua tom ntej rau tom qab yuav tsis raws nej lub siab xav, ua tom qab rau tom ntej tsis txaus nej lub siab ceg los yog li ntawd qhov twg wb ua tsis haum nej siab ua tsis yog los nej qhia thiab. Nej qhia wb yuav pheej nyam hloov li uas nej nyiam thiab na mog. Es qhov twg wb ho xav tias nej ho ua tsis yog los tej zaum wb yuav tham rau nej thiab na mog. Nej txhob uas tu siab qhov nej muaj cov txawj nej tsis thov nej ho thov wb ces txawm wb tuaj tau li cas los wb tuaj pab ua kom dab tag qhua ntxees xwb, wb tsis txawj tshaj no saud na mog. Tham no nej xwb os. Ua tsaug.